ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. Lima daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyun sewu tapi coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Le cong. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak, ya Yaman lah ya. Itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya adoh. Ibu ora bareng. Nangis Uwais Al-Qarni. Ibu ku nak pening ditinjuk gendong, ora mau nuntun, gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa bi ajarane Nabi. Piye-piye ngapi ibu iku ajarane Kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Ya iku gati ning ibu. Wabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ono umatku jenenge Uwais. Nak ketemu jaluk dungu. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo, dekne itu tahu dek penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirham kecuali sak koin. Ke pangeran itu senengannya gak iling-iling, anak ilang blas sawangannya kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok berpenyakit sawangannya kok dungane ramanti. Jadi pangeran. Lalu kalau pulau barang itu salah no, pulau nu nak dungo manti. Tapi kalau itu dungo kadang ramanti, termasuk dungo anu kesuge ramanti. Mereka nak mandi, kok berarti aku dijali tanggung jawab pangeran itu gara-gara kok dungo anu suge saiki katut wedu pak. Itu salam kan. Lalu kalau seneng nak ramanti, mesti over, nak kayak nganti suge, over tak jamin. Ya orang anu ya. Terus wongnya itu minta matanya biru, pokoknya disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Qarn. Sekarang hidup di sini. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. Lima daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyun sewu tapi coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari bitih-bitih semacam pelonco, kerai ning gone zabal-zabal ini cara mriki kados kotoran apa jenenge. Sing dibebuan tleteng betul. Tempat sampah di sana tempat sampah. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugar koyo.
Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke, mun saiki ono sampah organik to. Acak, apa nek? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi niru. Rugi. Terus ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti ngerti anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo dia anak kok wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok cek di beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kok duwe karek 100.000 yo dintekno. Alasannya, Gusti saya ndak ikut tanggung jawab dan ndak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ana wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kulo ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Ya mok sitok tok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mulane aku mau Jawa tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Wes walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan to halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah, artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau tiru tak bulan bali ojo. Lha kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru soleh sing sugih, sedekah kaya Abu Bakar lha iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angel lho asline. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih sih. Lho umur-umur sakmene ya abot. Dia itu ilmunya gitu. Pokoknya enggak boleh atau enggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah menghisab. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu badhe sare kok ndek dhuwit sak dinar. Gak iso turu. Muka mlaku kok. Tetakoki Aisyah, jenengan ora iso turu. Ning omahku iki ana dhuwit. Dadi kok wong akhire Bilal bebo mlaku-mlaku pokoke akhire ya entuk. Butuhe Nabi ku entek. Akeh niru Nabi bagian iku kan yo ora iso. Ayo kepengin. Lah nirune sing bungsu. Nabi itu istrinya ndak satu. Tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar, kowe wani niru sing. Senengane kok niru sing enak. Nabi cingkrang balap cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Anda ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi ku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong boyo mikir. Jadi ora usah. Lah iya nek ana sunah Rasul ora cingkrang tok, termasuk hafal. Ora terima hafal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran yo ora pati anut. Ya tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek lha niki maksude ya jero-jero. Wis biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan mergo titike ku ana sing ketitik bak ana sing ketitik ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang Fadhailul Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikru sholihin napa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa? Ibnu Hayyan iku ngerti Fadhailul Uwais Al-Qarni terus digolek. Digolek iku ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu iku ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qarn itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu.
Senengane wudu, senengane pokoke pakar banyu wudu. Dene sedang wudu yang. Terus si Ibnu Hajar tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Terus jawabnya, "Uwais, apa kamu Ibnu Hajar?" Iya, jadi, kok kamu tahu nama saya jadi? Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang gitu. Bos, pada tiga Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur itu. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunnah. Saya sepakat, salaman itu sunnah. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabek wa fitnatan ditmakbub. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jaga atine ujub. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwe ilok nyucup kok mbok duduh-dudono wong. Nah kowe kono sing nyucup ino, sing dicucup ujub. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mengenai ngaji coba aman salaman sunat ngene rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Di Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin Mas'ud. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan Masyhur. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun ya kadang salaman, kadang buatan bapak gitu. Kadang orang santri ya salaman, kadang itu. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, cucuk terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman beliau enggak mau. Terus Ibnu Hajar tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal kok. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di ede ra umume wong, tapi nek ngandani kowe iku sing umume wong. Gitu. Ya oleh ngandani talzam jama'atal muslim. Ya tak tertakok. Lah jenengan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku ya janut ta. Ngene kula sering nak ngaji kuwi janut aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jeneng ra kuat. Lah kan kuat piye? Dua ngalimmu berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Uwais Al-Qarni istaghfir lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Uwais Al-Qarni nangis. Gak gelem tenan. Akhirnya Umar nganggo kartu as sing ngongkon aku iku sing ngutus Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono aku yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Nangis kan. Nah, itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam bin masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal, itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabri. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Uwais Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu dintekno blas, ben nek ana wong ra di duit dekne ra disalahno pengira. Beras yo dintekno blas, ben kalau malam itu gak ana wong di beras dekne ra disalahno. Kowe wani. Oh, ora wani, Kang. Di beras sak pintal cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani kiai liya sing idhikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana an dhuhri ghinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Emat, kula nu sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, kira ora usah kuwatir Gus Bae iku melarat. Beras kuwi kuat.
Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Lah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku. Ketika anak ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah nyek mangan sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah. Iku delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentek asli. Lah aku iku sak bintang setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ae no. Ngangger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan no. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Dadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya beras. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikei rasungkan kowe kudu ketok lu